Ndak picayo, wak. Awak ndak picayo doh ko, umua awak ka kurang. Awak ndak picayo doh ko, awak ndak ka mati doh. Picayo ndak picayo, Bapak Ibu, namun janjian Allah tetap berlaku. Iza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yasta'khirun. Apabilo tibo ajal, ajal ko wakatu andeh mati. Tu lah cameh leh. Cameh sakali, eh. Apabilo tibo wakatu mati, sadatiak ndak bisa minta capek, sadatiak ndak bisa minta lambek. Lai picayo ndak ko? Awak ka mati bisuak ndeh, tibo corona tu kini, ndak ka mati kini deh. Di baa caro iko, ambo ndak manganyampiangkan corona doh. Ambo ingin mangecek ka seluruh masyarakat yang hadir, di ma juo barado kini nan mandanga suaro ambo, ya. Kini kan secara langsung tu, ah. Banyak ambo secara langsung tu, ah. Di ma juo barado, ambo ingin mangecekan, pastikan jan takuik, jan cameh, salamo hati, salamo awak lai dengan la ilaha. Nyo itu kajian deh. Kalau di ambo ancak sabana musibah ko tibo. Baa ancak ko? Kana pakai mik, nah, kan lai tarang ai, ndak? Ndak ado pakai ko tarang ka suduik tu. Urang di lua, kana urang di lua tu lewat, antah. Urang di lua nan dipikia tu. Ah, dialah, kok ditangkok e jadi, ndak ditangkok e ndak baa. Suaro lai ndak baa tu, Bapak Ibu. Ah, ko baa, ambo ingin nanamkan apo nang ko? Ambo ingin mangecekan jan sampai jauah-jauah dari Allah tu kaji. Kok tibo panyakik, kok tibo musibah, manga corona tu nan panyakik katumbuahan tu, kok tibo. Takana dek panyakik katumbuahan. Panyakik kolera, ko tahun lo lahia ambo di corona deh. Ambo lahia tahun 78, panyakik katumbuahan tu tahun 60. Andeh sadang ancak lai tu umpak awak tu. Sadang bagehe bana. Baru jadi nak daro, awak aru tu mangko je. Bara banyak urang mati dek panyakik kolera, bara banyak mati urang dek panyakik poken, panyakik katumbuahan. Ubek e pun ko, ubek e dak lain dak bukan kembali, kembali hati, kembali kapado la ilaha. Itu ubek yang paling mujarab. Jadi beko pulang di surau Balenong ko, eh. Pulang surau Balenong ko, dak rusuah dah. Jan cameh lai. Pulang urang Jakarta, jan cameh lai mancaliak, eh. Ndak ka dimakan lai awak tu doh. Oh, inyo anu ko pulang di Jakarta tu, urang kini ko harus diandokan 40 hari, silahkan. Karantina 40 hari buliah, silahkan. Urang PSBB ko. PSBB tu apo kapanjangan tu? Pembatasan sosial berskala gadang. Nah, tu PSBB namonyo. Mukasuik e, ndak buliah lagi kamari doh ko. Tu mangawak rumah. Ah, jadi kini ubek e dengan Allah. Mukasuik tuanku apo sabananyo ko? Mukasuik ambo mari dengan tibo musibah pandemik corona ko, mari kito samo-samo dakekkan diri kapado Allah. Jadi indah jadi, Bu. Jadi, kalau awak pandai maambiak situasi di ateh dunia ko, sabananyo murahnyo, Bu. Apo jo nan tasuo, kito pagunokan untuak mangana Allah. Barulah suah iduik awak dek e. Awak kan nan katuju dek awak anak bakirin dek e ko awak. Ko bisuak ko lah tibo WC dek e ko mah ko. Yo, urang dulu kan ba-WC manginan pitih ko dek e. Kalau kini pakai rekening aja lah. Lah tibo WC anak awak di Jakarta, 5 juta lado, bara karuang lado dapek dek. Ah, ko biaso ko kini manga lo anak awak ka mangirim pitih, awak nak mangirim pitih ka inyo. Kontora umah abih, Mak. Galeh ndak ado lai doh, Mak. Karajo awak tukang jaik di Medan, di Bromo Ujuang, Mak, ndak ado buih mambuek lai doh. Akan sampaikan benar-benar, abihan rusuah tu lai. Jan cameh jo lai, ndak do gaek ka dapek. Kalau indak ka dapek, a kecek rukun iman nan kaanam. Wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'a. Kadar baiak, kadar buruak, ketentuan dari Allah Subhanahu. Kalau Tuhan manantuan, manga awak rusuah? Cubolah dunsanak yang hadir. Nan manjadian awak sia? Nan manjadian panyakik sia? Allah. Nan ka mancegahan sia? Magiah razaki sia? Baa kok awak rusuah bansaik? Cubolah Bapak Ibu, Awak agiah contoh nan paling murah dipahami. Urang siko ado bajawi? Jawi ni tantu awak jawi. Jawi ndak tantu. Ha, lain, lain. Ambo agiah contoh yo. Jawi wak tadi, kalau tangah ari we, ndak diagiah minum, ndak ado makan, nan rusuah jawi apo urang punyo jawi? Sia rusuah? Iyo urang punyo jawi. Manceret jawi awak tu, Bapak Ibu, nan mancari ubek jawi apo urang punyo jawi? Ha, kini cubolah kian-kian awak. Awak kok bansaik nan maagiah razaki, awak apo Allah? Awak kok sakik nan ka mancegahan, awak apo Allah? Di Allah tu nan ka rusuah sabananyo mancaliak andeh lah tu tuo ko dia ko. Ko dimakan di kubuan wak. Astagfirullahalazim. Kareh nah kaji ko. Ko ndak kareh doh, Bapak Ibu. Iko ambo sampaian demi pandemi urang dek lah rusuah dek COVID-19. Di ma jo ambo nuzul Quran tiok malam tetap partamo ambo sampaian. Jan takuik, jan rusuah, jan cameh. Kenapo ndak buliah cameh? Awak batuhan. Nan cameh sia ko, urang nan pitih sambuah. Kok mati e, pitih e baa? Kok mati e, bini e baa? Ah, lo ka dicameh. Mati wak pampaliang bini wak tu balaki ciek lai. Mangana itu ndak ka ado cemburu wak itu doh. Awak lah maningga tu bini wak balaki ciek tu cemburu lah wak. Tele wak namo tu. Sangasiang je karajo nan dibuek. Baa ko lah takantuak na awak ko ndak? Talok tu lagi 5 minik lai. Alah Allah. Ah, jadi ko neh ha, ka dipakai-pakai dalam hiduik awak, jan sampai rusuah bana awak. Nyo dek teh duya ko awak lah diagiah kaji dek guru, bahwa sagalo nan tasuo lah ditantukan Allah. Ah, kecek Inyiak Kiambang. Ko pantun Inyiak Kiambang nan sangaik populer di ambo, Bapak Ibu. Indak buliah sulanda padi, sulanda bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Itu bek apa? Itu tu pantun, tapi itu Quran. Urang ulama dulu tu bijaksana, hebat manyampaikan kaji, Bapak Ibu. Tu Quran, ndak buliah kahandak awak, kahandak Allah nan balaku, alah janjian sajak dahulu. Itu Quran mangecekan, "Innallaha ala kulli syai'in qadir, fa'alun lima yurid." Allah mambuek apo nan takana die, dan Allah itu bakuaso mambuek apo nan ka dibuek. Awak lai bisa mambuek nan takana dek awak? Awak ko dapek dek angku gadih ne baliak angku, lai bisa tu? Ko nan lah gedek-gedek ko. Kalau digadih ne dek Tuhan liak-liak muah deh, deh. Bako andian nan deh ko. Indak balo den deh cara. Gadih tu cak den ancak. Cak den tu adiak-adiak mano gadih tu, ha. Cak. Indak amuah gadih liak belum. Kalau awak ndak bisa deh, awak gadih lai ko ubah bantuak awak gadih baliak, ndak bisa. Tapi kalau Allah ko mambuek gadih, bisa. Kenapo? Fa'alun lima yurid. Allah mambuek apo takana die. Di kalau model tu kaji ko, baa lai ko. Mangko pulang awak dari surau beko, kito pastikan Bapak Ibu, ndak ado rusuah, cameh, ndak ado panik, ndak ado paniang lai doh. Kenapa? Awak lah tahu bana, kaji lah dipabaharui, lah diasah di surau, bahwa semuanya ketentuan Tuhan, semuanya ditentukan Allah. Bausaho mambarasiahan diri, distancing, PSBB, lockdown macam tu, silahkan. Jan beko tu pulang mangaji di surau, bisuak ndak ado lai lah. Ah, kecek ungku kalau ndak ka sakik, ndak ka sakik lah. Manyo corona tu ye, ah, tu sombong awak namo. Sombong tu ndak ado lo ungku maja mulai tu. Cuma dengan tibonyo COVID-19 kecek urang ko, maka awak fungsikan untuak mandakekkan diri kapado la ilaha illallah. Lasuah iduik ko deh. Urang manilai iduik ko lasuah cek banyak pitih, salah kiro. Kecek urang babini rancak lasuah, salah. Paniang wak bini rancak ko ndeh. Ambo urang rumah ambo kan rancak ndeh tu nak, ah. Sabab ayah ambo, Mak, ayah ambo Tanjuang ayah, eh. Anak urang Tanjuang. Oh, ni ko berarti urang Tanjuang nyo sakawa, eh? Ah, ko lah KKN, bah. Lah nepotisme, bah. Ah. Oh, siang jadi, eh? Ambo anak urang Piliang, suku ambo Koto, minantu dek urang Sikumbang. Ha. Urang Sikumbang kini ko hebat, Bapak Ibu. Urang Sikumbang tu, Ibu, nak Bupati Padang Pariaman Sikumbang. Wakil Bupati Padang Pariaman Sikumbang. Lah, aneh leh. Ah, tapi kalau presiden, yo Soeharto, yo suku Koto. Pak Soeharto tu suku Koto tu. Nyo namo kan jo Suar tu, tapi dek suku Koto, Soeharto jadi lah. Kalamak di ungku je. Ah, itu panjago-jagokan mato sajo. Kito kambali ka problem inti wak baliak. Satu kaji nan sangaik ambo sampaian malam kini di Surau Balenong ko, pastikan awak ndak lupo kapado Allah. Jadi ko ndak kayo lah suah ko ndak. Ndak bainyiak baistri cantik lah suah ndak. Ndak bapangkek lah suah ko ndak. Nan lah suah bangko, nan lah suah takana Allah dalam sagalo sasuatu. Jadi urang kayo, lai mangana Allah lah suah. Jadi urang gagah model ambo ko, ha? Kalau lai takana Allah, lah suah. Kalau manjadi urang baistri cantik, lai mambawa pangana ka Allah, lah suah. Pi barumah ancak, lupo ka Allah. Bakak kayu. Tu buruanyo guruguih, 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 kecek tu. Andak muah nyapo awak doh, ah, lo lah urang iko nyo. Urang, ah. Ah, dia anu tu, kekayaan mambuek lupo kapado Allah. Kekayaan mambuek lupa diri. Ah. Landeh? Landeh? Halo? Ado kan tu? Oh, ndak landeh doh. Alah mandeh. Oh, landeh. Itu asiang-asiang je dia ni. Mangalo landeh. Alah mandeh. Tu maksudnyo. Nah, salasai kaji ciek dunsanak ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, urang sumando, para pemuka, guru-guru yang kami hormati. Salasai kaji ciek tu, tentang menghadapi situasi kondisi hari ini, kito pastikan kito abihkan rusuah, kito abihkan panik, kito abihkan frustasi. Dengan apa? Dengan afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha. Salasai kaji ciek. Nan kaduo lai. Duo ko jadi kaji ko, kanai banyak. Nan kaduo, Bapak Ibu, kito masuak kapado Quran. 6.666 ayat. Iyo ndeh? Labiah kurang. Asa dari tujuah ayat. Bara asa e? Tujuah ayat. Nan tujuah ayat ko asa e saayat. Nan saayat ko asa e satu huruf. Nan satu huruf ko asa e satu titiak. Apa itu? Ah, tu kaji. Ko tangkok ko ndeh, ha? Ko taun katibo lo nuzul Quran je lai ko. Ado tanggal 25 namo e? Suo Dingin, ayo Suo Dingin. Suo Dingin siko ko ndeh, ha? Tapi di Suo Dingin tu bisuak tu tanggal 20 tu malam 27 bilangan awak tu gak capek mulai tu. Jam 8 lah mulai ceramah. Baa tu Ngku, sabab awak ka sumbayang kada. Lai ado kada siko ndak? Sumbayang kada ko manga tu? Sumbayang kada ko mangkada ka 17 rakaat ini sahari samalam e tu. Jan cameh lo, wak. Baa lo sumbayang kada, Ngku. Sumbayang kada ko mukasuiknyo samalam tu kalimo-limo e dibuek. Ah, tu, qadaan lillahi, salli fardan zuhri arba'a rakaat. Ko wak isya waktu ko malam, pi saluhua e, pi mangkada namo e. Baa ko doa tu, yo model tu lah dibuek dek guru-guru wak dulu, tu Ngku. Ndak ado dalil tu Ngku, awak dek ndak mangaji tu, gitu. Kado ka mangaji, ndak ado kaji tu doh, je. Jawab, wak ndak ngaji tu, yo. Tu jawab e. Ndak paralu dicari hadis, paniang wak dek tu mah. Atau wak ndak ado dasar e, ndak ado kaji e, cek paja tu. Asal wak dek ndak mangaji, di ma ngaji e? Di ma ngaji e? Kok yo ngaji, tanyo ka ambo di ma paja tu ngaji e? Nyo pandai mambidiahan e tu. Karano nyo ndak ado baraja, salah nampak die. 7 hari salah, 40 hari salah, mandoa salah. Korupsi, ndak ado salah dek tu doh. Maliang ndak salah tu doh, malarian bini urang ndak baa dek tu doh. Asiang-asiang je kaji nan dibuek. Ko saanai, Bapak Ibu, ambo sampaian, kami urang Satariah, kito urang Satari, ndak ado kini awak, katie lah, saba lah, ndak ado doh, Bapak Ibu, naiak ka kapalo awak. Melah haram je karajo awak salolah deh. Ziarah awak ka guru haram jo die deh. Paja bala. Iyo, titikai memang. Ah, cubo di adokan kami ko sabuik haram ado jari ko, maiang tagak siko. Den tantang, cek. Cek, awak pakiah-pakiah ko, ko andi ni, cek, ko. Ah, pakiah ko, ah, ko tantu dari Tasik Jalalain ni, ceknyo ko, cek. Ayo, ya. Iyo, Pak Haji kami kan itu gagahnyo jo, ndak yo bana itu dah. Iyo, barang dah sasak lo awak dia kan. Nyo ndak amuah di muko awak doh, Pak. Nyo di balakang mangecek, eh. Ado tu sampai-sampai urang ka awak. Ko haram ko. Ko dak ado Nabi mambuek. Ko caramah ko dak ado Nabi mambuek lah. Ma ado Nabi mambuek tangah lah. Ado Nabi nuzul Quran, ma ado. Nabi manimo Quran, nyo peringatan nuzul Quran, ndak ada. Maulid Nabi tu Nabi buek, ndak ado. Sia buek Maulid Nabi? Awak. Awak umaik Nabi. Maulid Nabi tu maingek Nabi. Bapahalo awak dinyo. Dia ado maulid siko, eh? Tu lah cameh je tu, eh. Lah. Tau lah liak. 6000 ayat dasarnyo dari tujuah ayat. Nan tujuah ayat dasarnyo dari satu, nan satu ayat dasarnyo dari satu huruf. Satu huruf dasarnyo dari satu titiak. Apa itu? Ah, itu kaji lah. Tantu dek awak nek deh. 6666 ayat itu asalnyo dari Ummil Kitab. Nan dibaco di Ungku Nusuk tadi. Kalau kek abak awak, basi awak? Payah saja. Babak. Kek abak awak tu babak awaknyo. Uni mati tikai bah. Kek abak awak, awak babak. Abak tu abi, abuka, bapak artinyo. Bapak engkau. Jadi, kalau babak baso Arab, kalau bamak baso Arab, amak tu ummi. Ummil kitab artinyo induak kitab. Kalau ummi awak, berarti induak awak. Kalau ummil kitab, berarti ummil induak, induak Al-Qur. Mana dia, Tuanku? Alfa. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo kacian tadi tujuah ayat. Tolong lo. Bismillahirrahmanirrahim. Ciek. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tigo lah. Tigo dah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tujuah ayat surah lain, Pak Ibu. Katujuah-tujuah ko asalnyo dari bismillah. Tu mangko di Fatihah tu, Pak, 114 surek, 113 pakai bismillah sado di ateh. Ciek ni ndak pakai bismillah, eh. Tanyo ka ungku, itu surek At-Taubah, tu ndak pakai bismillah tu dah. Ndak ado bismillah tu dah. Sisa lain ko Fatihah bismillah. Bismillah di Fatihah bukan bismillah ka mambaco Fatihah. Ndak bismillah ka mambaco Fatihah dah. Bismillah dalam surek Al-Fatihah. Kalau bismillah duo kali sudah lai. Woi, kalau ka mambaco Fatihah ko pakai bismillah, wak. Ah, duo kali bismillah jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu bismillah ka mambaco namo itu. Ah, kalau dibaco Fatihah, bismillahirrahmanirrahim. Liek, sabab bismillahirrahmanirrahim tu ayat pertamo. Lai paham ni ko? Kok yo kafirun, dak pakai bismillah doh. Qul ya ayyuhal kafirun, dibaco bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu bismillah ka mambaco qul kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Sakali bismillah, ya. Kalau baco Fatihah babismillah dulu, duo kali bismillah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu lu Fatihah tu, bismillah itu tu. Ah, masuak Fatihah lai. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertamo. Ndak cayo, buka Quran. Ni tantu buka Quran. Tuan ni, tantu Quran.